diarada me pil mie ehu doadoahk kesempwal me Kauno ketin koasoanehdi pwehn leledohng kitail kisin deke tikitik pwoat wei, tepdaisang nan sapwen wai. Me iei kupwuren Kauno ong sampah, kumwail en kalohpwuwei rongamwahu, lelewei repensang. Eri, se kapakap oh diarada me iei pasapengpen sang rehn Kauno, me se pahn kitail Sunday school en iangete utung dahme leledohng kitail pahn. Ih me kitail pahn iang doadoahngki pwuhk me sang irail palio. Mwein ekei de koaros, I sohte patohwan, mwahngih ohl kesempwal, ohlen Koht me mwarenki Billy Graham. Billy Graham, ohl en Dutch men, me Kauno kin ketin doadoahngki ni eh kin padahkewei aramas kid kei me kin pwarpene, oh pil me kid kei me kin pil komour. Eri kitail kin patopatohwante nan kasdo. A iet, ih kisehn kapai sang rehn ohlo, ohlo aleier malipilipen Kauno, oh sapwellime pwutak, oh ekei tohndoadoahk, me ehupene oh poposlahte. I kamehlele me pahn sohte kak nekla de uhdi, pwehki mahsen en Kauno kin mehlel. Me mahseno pahn lelewei wasa koaros. Eri me se kapingki oh iang utung. Eri kumwail en ketin kupwure, oh iei pasapeng sang Kauno, sohte koasoipen dahda de ehu oaralap tohrohr, kitail pahn utuhtpene lioaralap me koasoia de patohwan kisakis keieu kumwail, menlau kumwail kauwada, de I wehwehki me mwomwohdiso kan koaros, e sohte kak kohiong sounpadahk kan koaros kupwurmahk. Io en mi mwomwohdiso koaros. Kalahngan, pil ahi rahn mwahu ong kumwail koarusie, guten Tag. Uhdahn I inenen perenki me I pwurehng leledo. Ahi mwomwohd, semen Austria, uhdahn reirei, sounpwong pahieu, ahpw kumwail diar wiahki me uhdahn reirei soangen me ke uhdahn pwangahkihda, so uhdahn mwotomwot uhdahn. Sounpwong pahieu ahpw ke tuhwong peneinei, ke tuhwong mwomwohdiso, ke tuhwong kompoakepah, duwehte, wei, sounpwong pahieu, iei. Eri, mwohn I pahn doula share kisin madamadau ong atail oaralap en rahnwet, oh I en diar manokehla, mie kisin pahn mahsen rehn Birgit. Uhdahn suke. Ihte ma e soangen mwomwen melt the thing of broken, ahpw e iang kapang, oh pil seiseilok reirei, ia, mwein kitail kak ekis kehnla kisin suken chocolate en Austria, oh kisin rahn mwahu en Birgit, oh ahi kaunop palio, me mihmi Schloss Klaus. Tepin ahi leledohng palio Birgit me kasamwo ie. She picked me up at the train station. Eri I pweidi mahsen rehn Birgit pwohng 7:15. Oh I pil tuhwong aht kaun en rahn teio Peter. E 86, I think so. Ma, Titi, kapwuriamwei. Dene e kis pwurehla solahr nohn peren, e pil kak aluseli, soahng kei wiawi pil nan ah mour, boat mehla, sounpar riau ni soukasik nan accident. Eri e pil wiahiong me kit laud ong ohl sakawih, I mean, ohl kesempwal men. Ahpw I rahn mwahu ohlo asumwot dene, ohlo idek, ia ekan riatail Micronesia? I pwuriamweiki, pwe I nda me e solahr nohn lokaia, duwehte e solahr nohn interested nan me tohto. Ahpw e nda, ia ekan mwomwohdiso sahpw, oh ia ekan lio, ia ekan ohlo, kikihda pil ekan aramas. Pwuriamwei douluhl. Eri e nda, kapakap, menda e solahr mi nan pwukoa, ahpw uhdahn I kilang, inenen utuht nan ah madamadau. Eri ah rahn mwahu, oh pil kaun en rahn pwukat, oh Birgit. Eri ih me e kis suke oh pil rich rahnwet. Mehmen me men pwekada rahn mwahu ni nting, me men walahng ah mwomwohdiso e kak, pwe I walahng nan ohpis, ahpw re ntinglahng ong kaun en mwomwohdiso iangahki souleng. Eri I nda uhdahn konehng pil sounpadahk en Sunday school iang pai. I inenen linganki atail oaralap en rahnwet, Sises iei kisakis kei kesempwal. Kitail kin medemedewe kisakis, soahng kisakis da ieu ong sukuhl, ong peneinei, ong nan mwomwohdiso, nan wasahn doadoahk, kitail inenen pwunodki, ahpw I nda, mehnda kitail en pwurehng tamanda, sohte kisakis e kesempwal duwehte de sang Sises. Sohte. Sohte sohp, sohte mwenge, de sohp en lokolok, sohte mwenge, sohte chocolate, sohte emen kak wilian kisakis lap oh kaselel ong emenemen kitail. Sohte wehwehki ma aramas me kereniong pahn seiloakla, de aramas me kehlail, me uhdahn pwulopwul, de aramas tikitik. Eri I nda, ngehi uhdahn inenen paiki oaralap en nan pahn wet. A ni ei kaunop, I ekis medemedewe, nan Pwuhk Sarawi mie wasa me I tamanda de me I wadek duwen kisakis, kisakis kei. Mie story me kumwail tamanda duwen kisakis nan Pwuhk Sarawi? The wise man. Kitail tamanda ohl oh loalokong ko me wahdo kisakis rehn Sises. Pil mie ehu story me kumwail tamanda nan Pwuhk Sarawi? Ih mwo, mwein ekei story me kisakis de treasure, soahng dipwisou kesempwal sohte nohn sansal, ahpw mie karasaras. Karasaras me Sises soikih duwen ohl emen me diar mie treasure nan sahpwo. Eri dene e pahn netikihla pwe pwonpwon pwainda sahpwo pwe e kak pil iang paiki kisakis me mi nan sahpwo. Ahpw pil interesting, last week mie ekei seri kohdo rehi, a se wadek pene Luk irelaud 19. Se wadwadek pene ekis rahnwet, ekis lakapw, ekis pali. Ma kumwail en pahkada, kumwail kak, Luk irelaud 14. Koasoipen Sakius. Mie kisakis ni koasoipen Sakius. Uhdahn mwein kumwail pahn pil iang pwuriamweiki ahpw ih ahi pilipil en rahnwet. Pwe I nda, ma mehnda kitail men diar kisakis en Sises, iei kisakis en komour. Ih me keieu loal, ih me keieu tehla, ih me keieu kesempwal, ih me keieu rich pil. Kitail wehwehki me Sises, ih me ohl mwotomwot emen. A e men iang kilang Sises. Ni pwuken wai nan translation me I wadek, e nda, he wanted to see who Jesus was. Eri e ekis pwuriamweiki duwehte e sohte men kilangte mesen Sises. E sohte men kilangte ah style en likou. Ni wai e ekis duwehte, he wants to see who Jesus is. E men kilang ekis ihs ih. E men ekis rongorong dahme Sises pahn nda, ia mwomwen ih. Ahpw e wehwehki ansou pahn mwotomwot. Eri kitail wehwehki kokouspen story ni e sohte kak kilang Sises pwehki mwotomwot, ahpw mie ah brain. Eri e tiong nan mwowe, douda pohn tuhke, a wiawi Sises. Eri mwomwohd ni tuhke, e pwuriamwei. Dahme Sises mahsanih? Sakius, doudihdo met. Mie pak me kitail ese irail pehpene. Ia mwomwen Sises nda Sakius? E sohte nda kowe ohl emen, kohdo, doud. Maing, komw doud. E nda Sakius. Ih wen personal en Sises. Eri met pil wehwehki me dahme Scarlett, komw saikinte pein Sises, e ese mwahu. Mehnda ma komw saikinte pein Sises, kitail kak kasik. E wehwehki kitail. E wehwehki kitail ni mwahu. E wehwehki kitail ni unsek. E wehwehki kitail ni soahng koaros me kitail anahne. Eri nda Sakius, doudi. Ahpw kohla nan ihmwen Sakius. Ahpw kitail wadek, aramas teikan nda, dahme re nda? Ohl menet iang pedolong nan imwen aramas dipan. E iang nan ohl emen, ohl dipan emen. He goes to visit a sinner. Kereniong duwehte re nda, e sehse uwen sakanakan en Sakius. E sehse me uhdahn ohl dipan emen. Irail pwonopwonki, pwuriamweiki mwekid en Sises. Kitail ese. Sises wehwehki douluhl ih Sakius. Ih men keieu kilelehdi iahd me Sakius pwurehng, keieu kilelehdi iahd me likamw. Sises uhdahn wehwehki douluhl. Sises pwokpwoke aramas dipan. Sises pwokpwoke seri sakanakan. Pak tohto nan atail mwomwohdiso, nan atail padahk kin rong, me dene Sises sohte likamw tohr. Oh ma Sises sohte pwokpwoke, e sohte pahn men iang irail tungoal kan arail mour. Sises uhdahn pwokpwoke aramas laud me dipan, seri tikitik me kin ese pirap, Sises pwokpwoke irail koaros, kapwuriamwei. I need to tell you something. Kitail ahpwtehn neksang Thanksgiving, eh? Eri se sohte nohn plan, ahpw se kiskisin mwengepene powe. I wiahda kiskisin mahn emen, e mi nan kin ahpwtehn padahk. Eri I uduhden padahk, a I rong kisin mwoarom palio. A kisin pwutak pwulepwul pil. Soang, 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 re kin pwurehng wia kehla. Duwehte Sises idek rehi, sohte kak uhdahn rong ah pepehm me kohda. Petra, rahnwet ke kaunopda kisin mahn pihro ong komw pwuki pahn. Ke luke irail en iang pahn kumwail en soutik dene. Ke kakete pil wiahda soangen mwomwohte ong soangen pwutak ko me ke kin kilang mwohn pahpa, me kin worwor seli ni pwong, ke kakete pil wiahda soangen. Eri uhdahn madamadau loal kohdohng ie. A I diar, oh, mwein kisin keisen malap, uhdahn soangen lapalap nan mahn pihro pwonso. Eri uhdahn Kauno pil kamwakamwakid nan ahi mohngiong wen tikitik ahi limpoak, de wen lipilipil en limpoak en ngehi. Uhdahn ansou wet ni I kisihnen dahme I pwakmahk rehn Kauno, na Kauno, katehlapala ahi mohngiong. Pwe komw sohte lipilipilki aramas. Irail me ketihwo, irail me soahng, soahng. Komw mwomwen kak, ong aramas koaros, I men iang ahneki soangen mohngiong. Eri ih pil ehu ire kesempwal ong atail mwekid nan paht. Kisakis me kohiong kitail, e sohte kohiong serien Sunday school te. So, e sohte kohiong irail me pworsek me iang Sunday school Sunday koaros. So, e sohte kohiong irail me, wow, so, kisakis nan paht en pwihno ara madamadau, ekis doke madamadau en Sises, e pahn ong seri koaros. Ihte pwukiong limited age, lel 14. A uhdahn en seri koaros. I kahrepe, ma nan amwail kapat de ntingihdi eden seri ko, kumwail mwomwen pohnsehse de manokehla eden seri, kumwail kakete song pil taman irail. Oh kumwail kakete pil tehk ma sohte mie kisakis ong irail, de ma sohte rehmwail ma mie, mie me. Eri, I kapwungkiong Kauno soangen story kitail inenen ese ie. Ahpw uhdahn saikinte, Jesus knows my name. Limpoak en Sises sohte iritihsang aramas akan akan. Ni mehlel kitail rong me rahno, Sakies kasalehda me e uhdahn pekmahkki ah mwekid. Mwo e sohte sansal me e kak Sises iet kupwur mahk, ahpw nan ah mwekid kitail kak kadehde me e kolokihla. Pwe dahme e pahn pil netikihla elepen ah kopwe kihong me soumweiong, dahme e pahn pil kapwurehla sent me pirapahsang. Mwo kasalepen aramas emen me ale kisakis en mahk sang rehn Kauno, oh e pahn pil doadoahngki. Ih pil ehu mwekid kesempwal. Ma ngehi souleng emen, ma ngehi lukeiongehr Kauno nan ahi mour, I en kapkapwungki ketin nohn mwahu pak tohto. Eri I en pil poakpoake aramas teikan. Kauno inenen kankamehlele ie. Eri I en kaping nohn pwuroa, ahpw I en pil kanengamah aramas. Eri aramas sounpadahk emen me ale kisakis sang rehn Kauno, oh kehnda pwurehng, pwurehng pwehn lap, pwehn tehla, pwehn kaselel. Kitail sohte kak pein nsenamwahukihlahte, kitail share, pass it on, right? Rahno, Sises en kak komour, lelohng, "Today salvation has come to this house, for the Son of Man came to seek and save the lost." Rahnwet komour lelohng imwen Sakios. Wehwehki Sakios, oh mwein ah pil mihmi pwon paieki, kitail sohte wehwehki. A komour lelohng Sakios rahno. Irail me dah, ohl dipan, mwatehk, kapwuriamwei, Sises kak patehng ohl. Sakanakan, I men ese ma Sises pil ndaiong ekei irail komour pil kohiong kumwail. I men ese ma irail me pwakpwakih Sises. Kehdi laud, rongorong Sises nan ia, I men ese ma irail pil alehier kisakis de soh. Nan atail story e sansal me Sakios ei. Ahpw kitail sohte wehwehki duwen mwadang en aramas me pwakpwakih Sises. Oh kumwail ese ma kapw, ma aramas kehnda me irail mwahu, ma kitail kehnda, kitail, oi sais, kitail lose. Eri ma ngehi ekis duwehte Sakios kehnda, kak tohto I ekis sakanakan. Ahi mour saik kan inen, kalahngan en komwi Sises. Kalahngan duwen komour me komwi ketikihong ie. Kalahngan duwen mahk me I kak ale oh paieki rahn koaros. Soangen aramas me kehnda arail anahn. Kisakis pahn kohiong irail oh katepe. A komw pwehki irail me dah, it counts. Ahpw sohte kehnda loalen kisakis wet. I kahrehda, mwein kumwail pahn pwuriamwei dahme I kihong, ren ngehi ekis papah pwuhk pwuhko, dahme I kihong lel en lohpwuwen Sises rahnwet pwe Krismas. Ahpw pwehn tehla, pwehn loalen kisakis en Sises. Ma sohte lohpwuwen Sises, ma sohte mahk en Sises, ma sohte pweipwei en dipatail, kitail sohte kak wiahla sapwellime saikinte. Kalahngan en Kauno, oh Kauno en kapaiada kumwail koaros ni sounpwong en Krismas. And let us be generous. Kitail en uhdahn kadek pwe mwuledek en, pwe limpoak en Sises mwuledek. Mahk en Sises.